kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad! Saates osalevad ERE programmi töörühma liige ja MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige Kertu Luisk. Tervitused! VCH Estonia juhatuse liikmed doktor Helen Last. Tere! Kaido Puussepp. Tervist! Ja doktor Pille Javed. Tere! Saadet juhin mina, Maarja Marikku, tuntud sisulooja ja suunamudija ja konservatiivne mõtiskleja. Selles saates avaldame vaid oma isiklikke mõtteid ja seisukohti. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Mõtisklusi 6. mail toimunud pressikonverentsist WHO lepingute teemal. VCH Estonia on teinud tublit tööd ja seisab ametlikult ainsana Eestis vastu plaanitavatele WHO lepingutele, mis paneb riigile kohustused tegeleda inimestega kriiside puhul nii, kuidas väljaspoolt meie riiki öeldakse. Meie oma jõustruktuurid pannakse tööle vajadusel meie oma inimeste vastu ja käsu annavad selleks WHO ning selle organisatsiooni ametnikud, keda me keegi ise ei ole valinud. Õnneks maailm on ärkamas ning World Council for Health üle maailma on teinud selleks head tööd. 6. mail toimunud pressikonverents on VCH Estonia järjekordne töövõit, mis peaks avama paljudele inimestele poliitikutele silmad. Paraku globalistlikud institutsioonid üle maailma ning peavoolu meedia teeb kõike selleks, et halvustada ja tühistada organisatsiooni World Council for Health töövõidud ja tegevuse. Seda tõestab ka Wikipeedias olev avalik informatsioon. Maailma tervise nõukogu World Council for Health on pseudomeditsiini organisatsioon, mille eesmärk on levitada desinformatsiooni, et vältida COVID-19 vaktsineerimist ja propageerida võltsitud COVID-19 ravimeetodeid. Tekib paratamatult küsimus, kaua World Council for Health suudab pingele vastu seista ja palju andis juurde võitlusele 2024 toimunud 6. mai pressikonverents. Kuidas kommenteerite? Ja annaks sõna Helenile. Tere! VCH ja World Council for Healthi kohta on tõesti selline info olemas seal, aga noh, me kõik teame, et Wikipeediat ei tasu täna enam tööpära pähe võtta, nii et noh, kes usaldab Wikipeediat, siis see saab paljuski nagu niimoodi vastu pükse on ja et VCH tegelikult üle maailma on koondanud enda ridadesse väga head tippteadlased ja juristid ja tervishoiutöötajad, nii et selles mõttes see, mis seal Wikipedia kirjutab, see kindlasti ei päde ja seda julgema ka ise öelda, sest nende teadlastega ja juristidega olema ise pidevalt kohtunud siin viimase aasta poole teise jooksul, et muidugi see, mida me teeme, see ei meeldi globalistlikele jõududele, see on täiesti selge, sest nagu te kõik teate ja me teame, et tänapäeval sõde ei kannata mitte keegi ja ütleme niimoodi, et traditsiooniline meditsiini lähenemine, meditsiini eetikale lähenemine on ju tegelikult ära pühitud koos COVIDiga ja see ei olegi tagasi tulnud, mis on nagu eriti kummaline, sest me peaks ju tegelikult aru saama nii-öelda tervis just töötavate inimestena, et see, mis COVID ajal toimus ja noh, me tänaseks on nii palju tõestusviise, et see ei olnud okei, aga see, et see täna edasi kestab ja see tõe varjamine käib, et noh, see ei ole ammugi okei. Nii et noh, VCH ja nii maailmas, kõikides maailma jagudes, kui ka meie siin, tegeleme ju tegelikult nii-öelda meditsiini andmete analüüsiga ja nende päevavalgele toomisega ja kõik see, mida me oleme rääkinud, see lihtsalt kahjuks on nii. Ja ega ma väga palju rohkem ei oskagi lisada, sest noh, see 6. mai oli nüüd selles mõttes jah, selline tervisepoliitika üritus siiski, sest WHO ju tahab saada endale tervishoiupoliitilist rolli ja see on see, miks me seda üritust ka tegime, et teadustada siis endale, meie rahvale ja siis meie juhtidele, et selline dokument on siis mai lõpus allakirjutamisel ja siiamaani on sellesse väga umbusklikult suhtutud. Ja ega praegugi see, kuidas öelda, see suhtumine väga palju paremaks pole läinud, nii et noh, tegelikult keegi ei taha seda nagu tunnistada, minu arvates vähemalt see mu isiklik arvamus, ütleme nii, et valitsuskoalitsioonis kindlasti on ja et opposisiooniga on natuke teised lood õnneks, et nemad on meid ära kuulanud ja nemad on ka nii öelda aru hakanud saama, et mis nendes dokumentides siis nii öelda peitub.
ja see on väga suur võit tegelikult selles mõttes meie jaoks ka, et vähemalt see teadlikkus on meil seal Riigikogu seinte vahel olemas. See ei saa öelda, et seda ei ole, aga küsimus on, kas seda kuulda võetakse. Et seda ma ütleks enda poolt. Ja selles mõttes 6. mai üritusest, et ma olen kindlasti sõna nüüd siin teistele, et kuidas see läks, aga minu arust see läks väga korda, sest meil olid nagu väga head spetsialistid, siin oli meie enda organisatsiooni looja, et kui keegi tahab siis näha konspiratsiooniteooria esieksperti, siis palun vaadake meie videosid, et kus tema esineb ja toob teile tõenduspõhised väited ja kes on siis olnud tegelikult ise WHO juures tööl aastas 2012, ja sealt lahkus enne COVIDit või COVIDi alguses ja kes on siis tegelikult nii-öelda tõenduspõhise meditsiini doktor. Nii et selles mõttes ma arvan, et sellega võiks nagu iga inimene aru saada, et millise inimesega meil on tegemist ja kes siis, kelle silme alt siis kogu see info läbi käib nii-öelda, mida me siis nii-öelda esindame. Et see on nagu tegelikult väga kõva sõna, et meil on sellised inimesed, kes seda organisatsiooni juhivad ja tänu sellele on ka see teadlikkus tegelikult maailmas väga, väga hea. Et meil võib olla mitte nii hea, aga ütleme, et meil on Okeanias, meil on Aasias, siis on Ameerikas, Ladina-Ameerikas, et põhimõtteliselt on kõik maailma jaot kaetud. Nii et see on nagu selles mõttes väga, väga tore. Ja, aga ma annaksin sõna teistele ka, muidu ma jäängi jutustama. Pille! Jaa. Et nagu mina ütlesin nendele meie külalistelegi, et sellised kokkusaamised, et need on meile väga vajalikud. Ja nüüd need targad inimesed, kaas arvatud, eks ju, Regi, kes tuli lausa Ameerikast meile, sellist head ja professionaalsed infot tooma, see annab meile nii palju jõudu, ja nii palju motivatsiooni veel edaspidiseks, et me näeme, et tegelikult üle maailma tegeletakse nende muredega, eks ju, mida globalistid on meile tekitanud. Ja nii me siis vahetamegi pidevalt, me saame jälle uut informatsiooni, me saame uut motivatsiooni, nii et tegelikult me ei kustu ära. Loodku need globalistid, mis nad tahavad. Meil on väga palju motivatsiooni veel edasi tegutsemiseks. Nagu siin olijad kindlasti veel kinnitavad seda. Ja seda kindlasti. Kaido! No, kui sa küsid, et mis meist kirjutatakse, ega me ise ei vaata, mis meist väga kirjutatakse ja eks me oleme kuulnud ka üht koma teist ja kolmandatega. Aga kõige parem ongi see sama, et need lihtsalt faktid, et me oleme osalenud siis neljal teaduskonverentsil, eks ole, kus on esinenud, ütleme niimoodi, et suur osa paremikust ülikoolide õppejõududest, teadlastest ja ega kogu see info, mis me siin anname, on ikkagi dokumentaalne, see ei ole niimoodi, et meiskilt otsime ja ise mõtleme välja. Ja näiteks ongi nagu see viimased lektorid olid nende seas siis Regi Litujon, et ta on annud siis USA kongressis 8 korda tunnistusi, on erinevates Euroopa parlamentides esinenud, kaasa arutud seal brittide juures Iirimaal, Kanada parlamendis olnud, Haagis olnud, ÜRO-s esinenud, Valges majas, Vatikanis on. Et see tulebki nagu siis esitada küsimus, et mis informatsiooni siis nemad annavad sellise tasemega inimesed, kes meie kasutame nende poolt tulnud informatsiooni tegelikult, me ei mõtle seda ise välja. Ja no lõppkokkuvõttes ongi niimoodi, et ega seda infot ongi alati väga raske uskuda, mis käib ees sellest üldisens infohoonist. Näiteks, kui praegu on järgi tulnud, on ju USA parlamendi senati liikmed on tulnud avaldustega välja, nende samade avaldustega, millest meie oleme siis juba pool aastat rääkinud nende sama teemadel, on teinud Hollandi parlament sellise avalduse, on ju, millest meie oleme rääkinud, on Briti parlament teinud need edas, et seda, aga seda, jah, sellest me saame aru täiesti, et see informatsioon, mis siin ringleb, ongi natukene uskumatu. Ja see oli uskumatu ka meie jaoks tegelikult, kui me sinna asja hakkasime algul ajama.
et see nõudis ikka päris suurt süvenemist ja ka dokumentides on siin Pille on ikka tohutu töö näiteks ära teinud. Et see võibki tavainimesele tunduda uskumatu, et selles nagu oleme täiesti nõus. Et me elame uskumatus maailmas praegu, aga samas on väga huvitav ja me peame siiski üritama oma riiklust säilitada kuidagi Eestis ja oma inimeste eest hoolitsema. See on nagu meie eesmärk ja jagada seda informatsiooni siis, mis siis tuleb tõesti sellest meie töövõrgustikust, mis on üle maailmne ja kus on tõesti nagu ikka maailma paremikuga tegemist. Igas vallas, kus juures, mitte ainult meditsiinis. Mind kõige rohkem nagu panebki üllatama, et kui maailma mõistes nii mõjuvõimsad inimesed, kes nii-öelda on väga kriitilised kogu selle WHO ümber toimuva suhtes, aga meie valitsus nagu üldse hinda neid ponnistusi, mida just WCH Estonia on teinud. Te sisuliselt te teete ju Eesti Vabariigi valitsuse tööd oma kulu ja kirjadega. Et minu see on ju, see on täiesti vale pidi. Ma seda tegelikult kommenteerida, nagu Kaido väga hästi, et tavainimene ei suuta seda uskuda, aga meie valitsuse liikmed ja ministrid ja peaminister ja nemad peaksid tegelikult kõike neid dokumente teadma detailselt, et mis seal sees on. Ja no siin ei ole midagi uskuda, et kui need dokumente vaadata, siis no tegelikult ka Riigikogus toodi meile kõik välja need valupunktid, millega meil siiamaani on olnud tegemist nii öelda, et kas see sõna shall tähendab käsku või ei tähenda käsku. Et noh, need asjad on tegelikult kõik nagu mustvalgel kirjas. Et noh, kui keegi tuleb meile ütlema, et see shall vist ikka ei ole käsk, et see on midagi, et peaks või võiks on ju. Et noh, siis on küsimus, et kui kompetentsed need inimesed on, kes me seal päriselt töötavad. Sest see jutt, mida meie oleme kogu aeg rääkinud, et seda kinnitati veel kord 6. mail Riigikogus selles mõttes, et see ongi tõesti nii ja see ongi nagu selles mõttes nii kole. Ja noh, tavainimene ei taha uskuda, aga poliitikul peaks see häire kella nagu käima lööma. Ja ainuke asi, mida meie oleme kuulnud siis koalitsioonist mõnedest häältest on see, et oh, me oleme neid dokumente mitu korda lugenud ja me ei ole seal ühtegi häiresignaali näinud. Kõik on täitsa okei, et kõik on ainult maailma hüvanguks. Küsimus on, et kus on eksperdi, kus on inimesed, kes päriselt saavad aru, et mis selles dokumentis kirjas on, et kuidas saab lugeda dokumente niimoodi, et ei saada aru, mis seal kirjas on, tegi minul küsimus, et see on nagu täiesti uskumatu, et kas küsimus on siis ebakompetentsuses või milles see küsimus on, eks ju. Et noh, meie siin tavakodanikena ja noh, mitte poliitikutena peame siin pead vastu seima peksma aasta otsa, eks ju, Ja selles mõttes, et tõestama, et umbes, et sõna tähendab seda ja paragraaf tähendab seda, et noh, jah, nagu sa ütled, me peame valitsuse tööd tegema oma raha eest ja seda me oleme tõesti teinud. Nii et see on tegelikult väga karm aeg olnud. Nii et aga kahjuks või ma ei tea, et see tundub, et see veel ei lõpe, nii et eks siis näeme, mis tulevik toob, aga väga loodaks siin kohal. Et meil on ka tegelikult ju tehtud 9. mail saatsime terviseministri Sikkutile avaliku kirja, kus me tegelikult tahame temaga kohtumist, et me tõesti saaksime talle nagu näidata siis must valgel, et mis need asjad tähendavad ja et ta saaks siis nagu aru, et kui ta läheb hääletama dokumenti, mida pole täna veel olemas ja see sisu, mis on täiesti ähmane seal ja mis muutub iga päevaga, et see, mida ta hääletama hakkab, see on hoopis mingi järgmine 4.-5. versioon võibolla sellest, et noh, nii paris ei saa need asju teha. Et mis on nagu oluline see, et see dokument peaks olema diskussiooniks laual olnud meil viimased 4 kuud. Viimase, ütleme, täisformaadis niimoodi nagu ta läheb hääletamisele, aga sellist asja ei ole olnud. Ja see on see, miks tegelikult see meie konverents sai ka tehtud, sest kui me hakkasime seda organiseerima umbes 6 aega tagasi, olid meil hoopis natuke teised plaanid, sest see olukord oli, kuidas öelda, natuke teissugune, sest 17. aprill muudeti need dokumentid uuesti ära, vahetult pärast seda, kui me olime välja kuulutanud oma konverentsi ja meil pidid tegelikult tulema hoopis poliitikud meile siia, et 2 väga tipppoliitikud pidid tulema, keda meie Riigikogu on oodanud, Andrew Pritsin ja siis Robert Roos. Aga kuna poliitikutega on nagu ta on, sest nende töökava on selline, et ühel päeval nad saavad ja järgmisel päeval nad enam ei saa, nii et sellega meil oli päris palju kemplemist siin, et neid noh, nii-öelda kohale siis lõpuks saada. Ühe siis pooleldi saime ja teine ei saanudki tulla, sest Hollandis pidi olema ka valitsusega seal muutuse lood nii-öelda. Ta elas meile väga kaasa muidugi, sest noh, ta teab, milles asi on.
ja siis aga need tippspetsialistid selles mõttes ja et neid oli meil hädasti vaja ja just nimelt, et Resi Little John tuli meil Ameerikast ja tõi meile tegelikult selle värskema info, sest tegelikult enamuse inimesi ja noh, nii-öelda spetsialiste siis, kes me sellega peaks tegelema. Ma ei tea, kas nad teavad või ei tea, aga nüüd tuleb välja, et seal on veel kolmas dokument ka genereeritud, mis on siis nii-öelda resolutsioon või resolution või mingi selline dokument, mille pole õiget nimegi veel, mis siis on tehtud nii-öelda lisadokumentiks sellele pandeemia leppele. Nii et tegelikult see asi on veel segasemaks läinud. Nii et noh, millist dokumenti siis hääletama hakatakse kahe nädala pärast, seda teab ainult WHO ise, eks ju, see on ju mitte keegi teine. Nii et see asi läheb nagu väga-väga põnevaks ja väga-väga segaseks on läinud nii või teisiti. Ja selles mõttes see 6. mai oli meil väga õigustatud, et me saime natukenegi nii-öelda kätt uuesti või näppu õige koha peale, et kuidas nagu need asjad päriselt on. Sest tegelikult reaalselt ega maailmas ei saa keegi aru, kuidas need asjad täpselt on. Nii et tasub ainult tippseid spetsialiste, kes on asja sees ja toovad meile selle väärtusliku info lauale, et noh, see oli meil puhas õnn tegelikult, et meil nagu selline inimene tuli ja selle asja nagu selgeks tegi. Nii et jah. Rasked ajad, ütleme nii. No minule isiklikult tundub, et valitsusel ja üldse riikide valitsustel puudubki tahe, sest nad on kõik nii-öelda globalistliku agendasse on see WHO lepingud sisse kirjutatud ja nii ongi. Üks võtteid pidi olema see, et kuna riikidel kõigil on võlad kraes, siis läbi selle keskpank saab neid mõjutada, et kui sa ei liitu selle WHO asjaga, siis sealt maalt hakatakse pigistama. Et need võtted, kuidas panna asju tegema, jah, ühest küljest ongi see reaalne võimalus keerata midagi läbi selle võlgu olemise keskpanga poolt, sest ega WHO ei ole ju eraldi. WHO on lihtsalt üks viise, kuidas öelda, ja pandeemia kole asi, me päästame, aitame, me teeme ainult head, teie enda huvidest tuleb teie vabadused ja õigused ära võtta, et läbi selle teha seda asja, mida muidu oleks teinud mingi, ma ei tea, mingi täiesti terroristlik organisatsioon, aga see ei ole terroristlik organisatsioon, sest ta on ju terviseorganisatsioon. See on ju hoopis midagi ilusat ja helget. Et see on siuke manipulatsioon. Annaks jumal, et need lepped siiski ei lähe läbi. Ja siin üks versioon, mis võib aset leida, on see, et teatud riikides ei lähe see läbi või osa riikides ja siis lihtsalt inimesed hakkavad kolima sinna, kus ei ole seda WHO lepet. Sest need riigid, mis annavad selle kolm tilka verd ära sellele WHO saatanale, mis võtab edaspidi, mitte ei soovita, vaid sunnib käseb ja kui ei tee, siis karistab, seal ei saa olema inimlikku elu enam. Seal tuleb kõik see, mis puudutab seda digiideed, ehk siis see ei ole ainult see, et kas sul on süstnaha vahel, et siis sul on see vaktsiinipass, vaid see sisaldab juba kõiki su rahalisi tehinguid, reisimist, toidu, tarbesemete ostmist, koolis käimist, tööl käimist, kõik. Et üks organisatsioon saab niimoodi oma hallata kõik elu aspektid. See on ju täiesti diktaatorlik. Aga ma kujutan ette, et kui see peaks minema läbi kas või osades riikides, siis ka seal jäädakse korrutama sõnu. Demokraatia, vabadus, suveräänsus ja muud ilusad sõnad, sest see annab inimestel nagu hea tunde. Noh, meeleolu mõttes hea, mis sest, et su päris elu on hoopis midagi drastiliselt teist. Ja Hiinas on juba seda asja ju katsetatud. See on juba nagu toimiv asi. Ja ma ei kujuta ette, kuidas siin see läheb. Omalt poolt tulebki teha kõik ja see, ma ennast just mainis, et kui WCH Estonia ei teeks seda, mida te teete, siis ma ei taha teada, mis seisus Eesti oleks täna veel nagu mingigi surve poliitikutele, et muidu poliitikud said öelda, et noh, ega ma täpselt aru ei saa ja need, kes on täitsa sabasarvi pidi ära seotud, need ütlevad, et ongi väga hea asi, et kui neile ei oleks seda sellist ära seeditult ette andmist vaata, see asi on nii, see on ohukoht spetsialistide poolt, mitte see, et karjääripoliitik peaks aru saama midagi meditsiinilisest sisust. Nad ei saa ju aru. Nad ei saa, ma arvan, et siuksest väga lihtsatest ühiskonnaõpetuse alustaladestki päris hästi aru. Et kui siin liberaalid ütlevad, et nad on liberaalid, aga nende tegevusel otsa vaadata, siis seal liberaalsusega pole väga mitte mingit pistmist enam, lihtsalt sõna on selline. Ja miks see valede selline laviin saab meid üle valada on see, et valedega on lihtne teha raha ja selle tehtud rahaga on väga lihtne ära varjutada tõde. Propaganda, manipulatsioonid, inimeste ära ostmine, korruptsioon ja nii edasi. Ja sealt edasi läheb juba see lumepall niimoodi veerema, et kui nüüd peaksime selle WHO leppega liituma,
see tähendab seda , et ei ole niimoodi , et su konto pannakse plokki , sind võidakse sotsiaalmeediast üleüldse välja visata , sest sina isikuna oled juba selle digi-ID-ga nii ära seotud , et sul ei ole võimalik , ah , ma teen siis salakonto , noh , ma teen teise nimega konto , siis valikonto . ei , see , seda varianti ka enam ei ole , sest see kõik läheb lihtsalt nii üle võlli jälgimiseks , et iga su ost , iga su tehing , postitus , kõik saab olema suure-suure jälgimise all . ma kujutan ette seda armeed , kes saavad endale töökohad selles jälgimisühiskonnas just jälgijatena . noh , ühest küljest positiivne , arvestades , mis meie tänane töötute hulk on ühiskonnas ja töötusmäär üha tõuseb , et siis vähemalt saavad inimesed endale uued töökohad , aga noh , mis töökohad need on , need kui leiva saad lauale , siis ega see hinge helisema ei pane , kui sa pead sellist asja tegema . no mõned retsidivistid , sadistid ilmselt naudiksid seda tööd . aga ma arvan , et see ei ole üldse hea väljavaade . ja siin , kui nüüd mõelda , et kui meie taotlus on tõde ja seda tõde levitada ja me maksame kinni maksumaksjatena seda , et meile valetatakse järjepanu , et meile pannakse peale uusi makse , sest raha ei ole  ja me peaksime neid makse muudkui maksma , et siis meie elu läheks Eestis paremaks ja samal ajal täiesti pimesi liitutakse selliste lepingutega , millega meil niikuinii ei ole enam mitte mingit pistmist , palju meil raha on või ei ole . kui tuleb WHO poolt käsk nii palju maske , teste , süste , siis mitte keegi ei saa öelda , kuulge , meil ei ole raha . noh , sest see on käsk , see ei ole enam selline , et me soovitame ja see oleks nagu mõistlik , siis see on lihtsalt käsk . ja tänasel päeval meie poliitikute huvi ülileige , seal oli ju 5 poliitikut Eesti poliitikute seast ja kui hakata vaatama , kui paljud meie seas on täiesti poliitikud , elukutselised poliitikud , kogu selle inimmassi peale 5 tükki tuleb kohale , et rääkida , 5 tükki . sealt edasi meie peavool , kas mõni peavoolu väljaanne kajastas kasvõi mõnitades või sõimates seda pressikonverentsi ? ei , sest kui nad oleks teinud sellest mingi nupukese , siis mõtlevad inimesed oleks vaadanud , ahah , kuule , see võib täitsa adekvaatne asi olla , see oleks olnud reklaam WCH-le , aga ei , sinna ei tohi inimesi üldse panna vaatama . ja kui keegi kuuleb seda sõna , siis ta peab minema kohe Google'isse ja lugema , kuidas te olete siis ohtlik organisatsioon . aga kui oleks tulnud lõpuke selle kohta , et oli pressikonverents ja selle teemaline , siis need , kes juba said ära pettuda selles Covidi teemas , need juba oleksid vaadanud , ahah , meil on lootus , keegi tegutseb väga hea ja oleks sedapidi tähelepanu saadud . ja ülioluline on ka see , kuidas praegu see laste vaktsineerimine , see näitaja muudkui langeb . aga miks ta langeb ? sest nad ise Covidiga äratasid inimesed üles kaasa mõtlema , et sa ei saa pimesi usaldada arste  ja mõnes mõttes ei ole see ka hea , sest ma kardan , et päris paljud jäävad hädavajaliku arstiabita , sest see usaldus on lihtsalt nii nullilähedaseks viidud . sa saad aru , et nad teevad seda raha pärast , mitte sellepärast , et sinul oleks parem tervis ja sa pikemalt ja õnnelikumalt elaksid . aga jah , ma annan sõna edasi . ma räägiksin natukene sulle vastu selle koha , mitte vastu just , aga tegelikult on ikkagi nüüd nagu märgata , et poliitikud on nagu asjast aru saanud , sest praegu oli mängitud see asi lihtsalt nagu mingiks sotsiaalministeeriumi probleemiks , aga no nüüd on tulnud ikkagi avaldusi . näiteks kui USA senat ütleb , et see on lubamatu , kuidas sulle sekkumine Ameerika Ühendriikide suveräänsusesse selle dokumendiga juba , et siis on ju selge , et see ei ole sotsiaalministeeriumi rida enam , et loodab , et see meie ametnikeni ka jõuab . ega peavoolumeedia on ka hakanud ikkagi vaikselt on sinna imbunud . noh , sellised teatud kontekstis küll on üritatud neid uudiseid avaldada , aga on ka ikkagi sinna nagu see Ühendkuningriikide rahulolematus selle lepingu üle ja on ikkagi peavoolumeediasse ka imbunud , aga noh , just eks Helen räägib äkki sellest edasi , et tegelikult jah , sellest , eriti sellest viimasest , sellest oligi suur kasu , et minu arust on nüüd päris paljude meie poliitikuteni ka ikkagi jõudnud , et see on probleem , et see ei ole mingi sotsiaalministeeriumi asi , vaid see on riiklik probleem . ja et võib-olla selle peavoolu kohta ma ütleks nii palju , et tegelikult Postimees ikkagi nii palju , kui meil oli nüüd see konverentsi kutset , ütleme , see oli vist 10 päeva või 14 päeva enne seda , kui meil see konverents oli , tegelikult Postimees helistas mulle ja küsis mu käest , et täpselt neid samu küsimusi , et pärast mu Objektiivis käiku , et kuidas me siis ikka näeme seda lepingut ja kuidas see säll ikka on ja kuidas selle riigi ülevõtmisega on ja põhimõtteliselt küsis need küsimused ära ja tegelikult see , mida Postimees siis kajastas meil , see oli vist 4. mai laupäevane Postimees , eks ju , kus siis oli nii-öelda tehtud siis artikkel selle ajakirjaniku poolt , kes mulle helistas . ja siis ta oli Liisa Pakostalt seal veel võtnud nii-öelda
ütlusi ja nii edasi , et mis ma pean ütlema peavoolu selles mõttes nagu toetuseks , et kui seda antivakserite seda esimest lauset poleks olnud , siis oleks olnud see juba poolmõistlik artikkel tegelikult , sest mina alguses kujutasin ette , et sealt tuleb ikka midagi väga paduraju , et selles mõttes , et mis ei sünni nagu üldse nagu lugeda , eks ju . Et tõeline propaganda , aga noh , lihtsalt see viis , kuidas seda esitatakse ja kuidas seda üritatakse ikkagi nagu rahvale maha müüa , noh , selles mõttes nagu negatiivses võtmes , et me oleks nagu mingid antivakserid , on ju . et selles mõttes see sildistamine , noh , see on küll nagu see koht , mis nagu peab siin riigis lõppema , et see on absurd , millega tegelikult nagu , kuidas noh , et ega see ei too ju sellele endale ajakirjanikule endale ka mingit kasu , et noh , iga normaalne inimene saab aru , et kui sa sildistad nagu kohe esimese lausega kedagi , et noh , see nagu noh , ei päde , eks ju . ja selles mõttes ja ma kutsusin neid ka muidugi meie konverentsile , kuhu nad ei tulnud , et selles mõttes , et ta ütles küll , et ta otsib üles , meil oli just välja saadetud see kutse , et ta otsib üles , aga ei kuulnud me temast enam kunagi . aga me saatsime temale ka selle avaliku kirja , nii et näis , kas ta siis võtab meiega ühendust või mismoodi selle asjaga on , et me oleme nõus minema ka temale selgitama ja selles mõttes nagu temaga rääkima . et selles mõttes nagu Postimehel ikkagi üks ajakirjanik on , kes on asja vastu huvi tundnud , mis on nagu , ma ei ütle , et suur asi , selles mõttes , et tegelikult peaks ta kõikides väljaannetes olema ja see peaks tõesti olema nagu esiuudis nagu iga nädal põhimõtteliselt on ju , kui need uued muudatused tulevad , aga noh , seda oleks siis tõesti liiga palju tahta meie infoväljas , sest me ju teame , mis infoväljas tegelikult reaalselt toimub. Et see , kuidas lihtsalt nagu aetakse mingit ühte sellist , kuidas öelda , stiili ja kellegi eesmärke , et see on nagu noh , see on lihtsalt nii masendav , et selles mõttes nagu seal ei olegi midagi öelda . et lihtsalt küsimus on see , kuidas huvitav inimesed taluvad seda , kes nagu loevad seda . minu jaoks on see täiesti üllatav . aga kohale ei tulnud ju kutsututest peavooluomadest mitte kedagi , et teha kokkuvõtet ja rahvaga jagada . ei , just . jah , nii et selles mõttes ongi , et tegelikult Peeter Proos tegigi selle intervjuu seal koha peal ja siis see on see , mis praegu on ainuke intervjuu siis pärast seda konverentsi , nii et eks siis näeme , mis edasi tuleb . aga noh , ega aeg saab otsa selles mõttes , et ega mai viimane nädal on ju juba hääletus , nii et 2 nädalat on ainult aega , et siis pärast seda noh , eks siis näeme , mis siis räägitakse , et noh , jah . see kõik on väga selline , kuidas öelda , viimase minuti selline vehklemine siin  mind üllatab alati peavoolu tembeldamise puhul see , et noh , VCH Estoniat nii-öelda nimetatakse antivakseriteks , onju , aga võitlus ju ei käi mitte kõigi vaktsiinide vastu , vaid need eksperimentaal Covid , need ained , noh , mina neid ei nimeta vaktsiinideks , onju , et see on lihtsalt mingi sodi , mida süstitakse inimestele sisse , et populatsiooni vähendada . see on no, minu lihtsalt... ja, ma ütleks seda , et see näitab seda , kuidas nad ei süvene asjasse tegelikult , nad lihtsalt tembeldavad mingi pealiskaudse mingisuguse fraasiga , mis nagu peaaegu võib-olla võiks pädeda ja selle juurde jäädaksegi , et kui kõige sügavamale minema ja aru saama , mis me päriselt teeme , et noh , meie koduleht ei ole võib-olla kõige viljakam olnud , sest me pole jõudnud nagu proaktiivselt tervise nii-öelda edendusega tegeleda  küll aga siis võib palun minna vaadata meie peakontori pealehte ja näha , mis seal toimub , selles mõttes , et seal on nagu väga palju tervist edendavat infot , holistilist info , terviseinfot , spetsiifilist terviseinfot , et selles mõttes nagu meie organisatsiooni töö on ikka väga-väga laiem , et eesmärk ongi see , et inimestele pakkuda täisväärtuslikku meditsiinilist infot , mis siis hõlmab nii klassikalise meditsiini kui ka siis täiendmeditsiini , mis ongi see , mida inimene tegelikult vajab  et noh , et sildistada mingi ühe nimega , et noh , see näitab lihtsalt seda küünilisust , mis parasjagu sellel inimesel peas on , kes seda teeb , nii et noh , see tegelikult jah , paneb juba meie jaoks ka kõik paika , et kui informeeritud see inimene on , et noh , midagi pole teha . aga me elame sellises maailmas kahjuks , nii et inimesed ongi lihtsalt sellised pealiskaudsed ja lihtsalt panevad kellelegi mingi nime ja siis kutsuvad seda selle nimega nii kaua , kuni mäletavad teda tõenäoliselt , nii et ma ei tea , eks näeme  et jah , kui süüdistada inimesi , kes on ligi 30 aastat ise oma praksises , igapäevapraksises töötanud ka vaktsiinidega antivakseriteks , siis on see kuidagi natuke nagu humoorikas isegi , aga noh , eks ta on nukker , selline sildistamine . see on lihtsalt hale jah , see näitab ja. Lihtsalt madalust ja meie sellist , kuidas öelda , intelligentsuse madalat taset , ütleme siis niimoodi . no võib-olla isegi seda , et lihtsalt ei osata enam midagi muud öelda , et . tule ja küsi . nagu see Retsigi alustas ju oma seda , ta ütles , et tal on sama häda .
et Resi alustas oma juttu sellega , et tal on , ma ei tea , meetripikkune vaktsineerimispass , millega ta mööda ilma või mitte pass , vaid tunnistus , millega ta mööda ilma ringi sõidab . aga ikka ta on antivakser . no siin ei olegi millestki rääkida , see on nagu absurd . see termin on noh , iseenesest absurd põhimõtteliselt . ja teine asi oli , mis ma tahtsin veel selgeks rääkida , oli ravim ivermektiin , mis oli suurepärane ravim nii-öelda selle Covidi vastu ja üldse paljude haiguste vastu . noh , ta muidugi tembeldati siis , kas ta oli mingi hobuserohuks ? hobuse ussirohi või mis asi ta oli , et kas ta nüüd on , kas teda nüüd endiselt lubatakse apteekides müüa või on ta ikka niimoodi , et põranda alt inimesed peavad seda ivermektiini taga ajama , et teda endale saada ? no mina vaatasin retseptuuri mingi , ma arvan , üks kuu aega tagasi ja siis seda ei olnud seal , tableti varianti ei olnud , kreemina on , aga tableti varianti ei ole meil endiselt , nii et ma ei tea ülejäänud Euroopa Liidu riikide kohta , et tegelikult seda peab küsima teistest riikidest  seda saab tehtud varsti , ma pean selle meeles pidama , sest ma ei ole selle peale isegi ausalt öeldes tulnud , et seda küsida , sest see on tõenäoliselt Euroopa Liidu regulatsiooniga , sest see kadus meie , kuidas öelda , lettidelt kõikides riikides samaaegselt Covidi alguses . ja tõenäoliselt see on Euroopa Liidu regulatsiooniga , pead me ei julge anda , aga ma arvan , et see on nii . ja noh , mis ivermektiini puutub , on ju tegelikult see , et tegelikult on ka needsamad FDA ja CDC on tegelikult nüüd tunnistanud , et jah , et see ravim sobib väga hästi Covidi raviks ja eriti varajastes staadiumites ja põhimõtteliselt kõigile . nii et noh , selles mõttes nad on pidanud neid sõnu sööma ja WHO pidi ka oma need hobuse reklaamid siis nii-öelda kustutama sealt Facebookist , et see oli siis nende ainuke , kuidas öelda , kahju või ütleme , nende karistus siis , WHO karistus , et ta tegi nii palju antipropagandat ja põhimõtteliselt ta keelas inimestele efektiivse ravi põhimõtteliselt 3 aastat , eks ju , või 4 juba tänaseks , sest see ju see WHO uudis oli , ma arvan , üks paar kuud tagasi , kui siis ma ei teagi , kas see oli FDA või kes see käskis neil selle postituse siis kustutada , aga FDA kiitis juba tegelikult ivermektiini heaks eelmise aasta , ma arvan , eelmise aasta keskel kuskil või eelmise aasta teises pooles , ma täpselt ei mäleta . nii et noh , tegelikult nad on pidanud oma sõnu sööma ja eks nad on pidanud ka nende vaktsiini kõrvaltoimete ja vaktsiini olemusega oma sõnu sööma , nii et noh , tegelikult täna ju terve maailm teab , kes vähegi natukene on asjast huvitatud olnud , et tegelikult nii FDA , CDC kui WHO , et nad on oma käikudes , mida nad seal algul käiku lasid nii-öelda selle pandeemia alguses , et nad on pidanud kõik oma sõnu sööma absoluutselt igas valdkonnas , nii maskidega , piirangutega , raviga kui ka vaktsiiniga , nii et noh , põhimõtteliselt on kõik olnud ämber , eks ju , totaalne ämber. ja see on ka see , miks me oleme seda öelnud , et enne kui üldse WHO-le anda mingisugust mõelda , anda neile mingit lisavõimu , tuleks neile enne teha väga korralik analüüs , et millega nad siis panustasid maailma rahva tervisesse ja kuidas nemad siis seda nii-öelda pandeemia riske siis vähendasid . et noh , sellist analüüsi ei ole tegelikult tänaseks neil olemas ja muidugi seal ei olegi midagi teha , sest kõik saavad ju aru , et kui on rakendatud valed meetmed absoluutselt kõikidel tasanditel , siis noh , mingisugust efektiivsust sealt oodata oleks ju naiivne , eks ju . et noh , nad ei saa seda analüüsi lihtsalt teha , sest sealt ei tuleks midagi head . ja noh , ütleme , et selle jutu jätkuks on tegelikult hästi oluline see , et 6. mai oli teises mõttes ka ajalooline päev , et WCH poolt tegelikult kui läks väga-väga pikk kiri , see oli kas 5 lehekülge või isegi rohkem äkki , kokkuvõte WHO-le nii Covidi aegse pandeemia rakendamise noh , ütleme siis ämbritest , et nendest meetmetest , mida nad kasutasid , selle analüüsist WCH poolt ja siis selle pandeemia leppe punktidest ja WHO enda õigustest ja kohustusest neile meelde tuletada , milleks organisatsioon kunagi loodud oli ja mida ja kuidas ta täna üritab nii-öelda rakendada ennast absoluutselt noh , nii-öelda teistmoodi võimu haarates , et selline pikk kiri ja see on meil tegelikult olemas ja see sai tippjuristi Philip Kruuse poolt WHO kontorisse 6. mai keskpäeval viidud  ja selles mõttes see kiri , me loodame , et me saame selle ka eesti keelde nüüd tõlgitud , meil pole lihtsalt hetkel olnud veel võimalust selleks . ja kui keegi tahab meid väga-väga toetada selles tegevuses , see on väga teretulnud , sest me oleme endiselt konverentsiga miinuses 1000+ eurot , nii et selles mõttes , aga meil tööd on väga palju veel , et me väga-väga ootaks tegelikult ja me väga täname
neid inimesi , kes annetasid , sellepärast et tänu neile on tegelikult saanud see 6. mai nagu teoks ja mina arvan , et see läheb ikkagi tõesti ajalookalendrisse väga olulise päevana meil selles mõttes , et kui nad hakkavad nüüd need otsused siin ikkagi järjest tulema ja need asjad nii-öelda rakenduma ja siis hakkab see informatsioon ikkagi väga olulist rolli mängima mingi kell . nii et selles mõttes jah , et see kiri on tegelikult hästi oluline , mis läks ja see sai alla kirjutatud ka kõikide maailmajagude esinduste poolt , nii et see on nagu väga võimas kiri . aga me tahaks sellega kindlasti mingis formaadis tuua meie rahvani ja noh , see ongi nagu selle COVID-i analüüsi koha pealt ka nagu hästi detailselt ja professionaalselt nii-öelda kõik punkti haaval ära toodud , mis siis tegelikult toimus ja mis tagajärjed need olid , nendel otsustel . Ja võib-olla , et inimesi mõtlema panna , on hea , kui tuua neid fakte välja , mida siis WHO poolt on välja öeldud , kasvõi siit iga 3 kuu tagant tuleb hakata ennast vaktsineerima , iga 3 kuu tagant elupäevade lõpuni ja see on normaalne . noh , igaüks , kes natuke kaasa mõtleb , saab aru , et see ei ole normaalne , eriti need , kes jõudsid järeldusi teha selle kohta , et kui meid ikka sunnitakse ja kaudselt kui otseselt manustama aineid , mida ei ole tegelikult piisavalt uuritud ja kas nad tulevikus siis on tublimad , nad tänaseni ei ole ju teinud kokkuvõtet , analüüsinud , öelnud , mida nad tegid õigesti , mida valesti , kes said aru , et tegid valesti ja ikkagi jätkasid seda teed , peaksid võtma vastutuse , seda ei ole tehtud , et sellistele süüdimatutele anda veel rohkem võimu , noh , see tulevik ei saa mitte midagi kena olema ja seda enam , et siin tehti üks suurem uuring , Andrew Bridgen tõi 6-ndal seda hästi välja , kuidas Covid vaktsineeritutest need , kes olid need noh, testiti siis ja need , kes olid need Covid vaktsiinid saanud , siis nemad olid rohkem aldis nakatuma Covidisse versus need , kes siis ei olnud saanud seda süsti , et nende immuunsus oli tugevam . ehk siis meile manustati ainet , mis suurendas meie nakatumise tõenäosust ja selle kõige taustal mõelda , mis tervisekahjusid inimesed kandsid surmadeni välja . no see on lihtsalt nagu täiesti ulme mõelda , et meie rahvasaadikud , meie esindajad on valmis sellisele organisatsioonile andma täiesti vabad käed  sest nagu ma aru saan , siis see lepe ei ole ju lõplik , et me paneme , et kui pannakse need allkirjad ära , see jõustub , riik on seotud , siis edaspidi võib sinna juurde kirjutada , maha tõmmata , nii nagu ise soovivad . see ei ole lõplikult valmis dokument . kas keegi meist või keegi kuulajatest on valmis panema allkirja dokumendile ? sa paned allkirja , sa oled sellega seotud . eelnev sisu , see võib muutuda edaspidi , noh , kas kellelgi on nagu nii sile pea otsas , et ta suudaks niimoodi mõelda ? noh , kuskil ikka võiks nagu ajus mingi häirekell hakata tööle , et no ei tea , et äkki ei ole hea mõte ja niimoodi üle rahvaste , üle maakerad , kõik need riigid , kes on seotud WHO-ga , on valmis sellisesse . noh , see on ikkagi nagu maffia , see noh , kui sa minnakse juba su elu kallale , siis see ei ole midagi humaanset , see ületab igasugused inimlikkuse piirid . ja ma annan sõna edasi . Ja see vaktsineerimine , ma olen kuulnud , et see ei ole ainult süstiga , et ka toiduainetesse hakatakse lisama siis vaktsiine . mis asja nagu et noh , mille põhjal , et äkki mõnel on vastunäidistus , et ei , sööme ikka sisse nagu . et või millised toiduained need siis on ? kui sul on mingi kinnisidee peas , siis sa teed , üritad igal võimalusel seda noh , läbi viia , ükskõik kuidas siis , eks ju . siin , et mida rohkem seda kehas on , seda no, ohtlikum ta on , mis iganes võtmes , et kas see on siis müokardiit , on ta mingi ajuhaigus , on ta mingi noh , vereloomehaigus või on ta hoopis vähk , on ju . et noh , see on müstiline , mida me ju täna tegelikult näeme , et mis haigused inimestel on ja paljudel situatsioonidel pole nimesigi ja selles mõttes , et mida rohkem meil seda toksiini kehas on , et noh , tõesti , et kui seda toppida kuskile toitu ja mis iganes asjadesse veel , küsimus on see , et mis eesmärk on . mis eesmärk see on , et toppida inimeste kehad toksiini täis , see on puhas toksikoloogia punkt number üks , et iga toksiin on organismile kahjulik , eks ju . ja kui me topime seda oma kehad täis , siis noh , sealt saab ainult tulla üks negatiivne tagajärg ja see on täiesti selge , kellel milline , see on lihtsalt puhas noh , nii-öelda organismi eripära , eks ju . nii et jah , ma seda toidu osas rohkem ei oska öelda , aga ma olen ka neid videosid näinud ja eelmine kord me ka rääkisime sellest , et selles mõttes nagu , kas need videod on nüüd selles mõttes reaalsed või ei ole reaalsed , aga noh , ma ei imesta üldse , sest noh , tegelikult Bill Gates ostab ikkagi kõik põllumajanduse kokku ja hävitavad
globalistid kogu väikepõllumajanduse , et noh , siis nad saavadki sinna sisse panna täpselt seda , mida nad tahavad ja ma saan aru , et neid laboreid on neil juba nii palju , kus nad kõiki neid asju aretavad seal , nii et noh , nad võivad ükskõik mida sinna nendesse taimealgetesse sisse süstida või seemneid loputada millegi sees või mis iganes , eks ju , et noh , ma ei tea , kuidas nad täpselt seda teevad , aga põhimõtteliselt on see kõik võimalik ja mis huvi on Bill Gatesil neid kõiki maid kokku osta ja hakata meid nüüd toitma , et noh , tasub ka selle peale mõelda , et mida ta siis meile sinna toidu sisse paneb , eks ju , noh , ma arvan , et ta sinna vitamiine ja mineraale kindlasti ei pane lisaks juurde looduslikule toidule , et sinna kindlasti tuleb mingeid huvitavamaid komponente , nii et noh . ja tema see obsessioon nii-öelda globalistliku vaktsineerimisega , noh , on täiesti õudne , et noh , minu arust ainuke koht , mis nagu üldse inimestele võiks nagu mõjuda , on see , et kuidas ma saan uskuda inimest , kes pole teadlane , kes tuleb rääkima mulle teadusest ja meditsiinist , et mida see inimene üldse teab inimese organismist . see , et ta ehitas arvuti või mingi programmi või mingi mis iganes asja , onju , ei anna talle mitte mingit õigust tulla inimeste tervise kallale ja hakata seda valitsema , see on see , mida ta tegelikult täna teeb  ja mis mind kõige rohkem häiris , oli see , miks ma läksin ta peale praegu , sellepärast , et kui sa selle toiduga tulid , eks ju . ja mis mind kõige rohkem häiris , seda silmakirjalikkust , ma ei tea , kas enamus teavad või ei tea , aga minu Facebooki postituses on see olemas , et kui vaktsiinid nii-öelda , kui tuli sõda , eks ju , ja vaktsineerimine lõppes , siis see , kes oli esimene mees , kes oma aktsiad maha müüs ja ütles , et kuulge , need vaktsiinid olid täielik BS , on ju , et selles mõttes , et mina nendesse lollid olid , et ise süstisid , ma ei ole nendesse kunagi uskunud , aga ma sain oma raha kätte. Et ja müüs oma aktsiad maha põhimõtteliselt on ju , täpselt siis , kui see , kuidas öelda , see kõige kõrgem piik vaktsineerimisel lõppes ja siis , kui juba hakkas asi kukkuma , on ju , et no mõelge ise , et noh , et tasub nagu vaadata seda inimest , mis juttu ta suust välja ajab ja see , et me nagu anname temale oma tervise , oma elu ja kõik oma noh , põhimõtteliselt kõik , mis meil on , absoluutselt kõik , me kingime ise talle lihtsalt . et kuidas me saame selles mõttes nagu üldse nagu noh , endale hommikul peeglisse vaadata , kui me seda teeme , et mina ei kujuta ette , et noh , et millega meie valitsust ja meie poliitikud on ähvardatud , et kui nad hakkaks ise mõtlema ja noh , ma arvan , et nad on tegelikult reaalselt mõttevõimelised , et nad ei ole ju ka eile sündinud , et nad teavad ju , mis tegelikult maailmas toimub , nad ju käivad seal kohtumisel , nad teavad , mis inimesed on , et see ei ole , küsimus ei ole selles , et küsimus on see , millisel lõo otsas nad on ja noh , me teame , et nad on mingi lõo otsas , et selles mõttes mul on nende vastu isegi kaastunnet ja mõistmist, aga küll ma ei lepi sellega , et kui neile tuuakse faktid nina alla , keeratakse selga ja ei tehta välja , et siis on nagu , oleks aus nagu tulla ikkagi noh , nii-öelda kohale ja vähemalt siis debateerida nende faktide üle , mis me teame tegelikult on tõesed , et noh , siin on hästi palju tahke tegelikult . Sorry , ma sain nüüd ka ennast välja elada . No, toidu osas on praegu selles mõttes ikkagi üsna suur nii-öelda teooria nende põllumajandusloomade vaktsineerimine , et kui nüüd need lähevad ka selle mRNA vaktsiini peale ära , siis praegu on piisavalt palju andmeid , et näiteks inimestele levib see ikkagi rinnapiimaga ja levib niimoodi , et ema on vaktsineeritud ja lapsel hakkavad ka siis antikehad tekkima . Et praegu on teadlastel ikkagi kahtlus on ju , et juhul kui hakatakse näiteks liha või piimaloomi näiteks vaktsineerima või siis kanadele kuidagi vaktsineeritakse , et see kandub üle inimestele ja no kujutage ette siis näiteks , et kui see tõesti on niimoodi , no praegu meil ei ju anti andmed , et 2 kuud vist see vaktsiin toimib organismis , aga praegu on juba andmed , et on 2 aastat ja keegi ei teagi seda lõppu . Et kui nüüd näiteks te sööte näiteks mingit noh , mingit piima joote ja saate sealt endale , ma ei tea , veise , kes on vaktsineeritud näiteks rinotrahiidi vastu ja ta hakkab teil veise antikehasid tootma , et see oleks nagu väga niisugune jabur ikkagi , et keegi ei tea neid tagajärgi . et õnneks ei ole kuulnud , et seda oleks tehtud , räägiti Austraaliast , et plaanitakse , ei tea , on ju , aga see on üks niisugune koht , kus noh , peab nagu lihtsalt hakkama jälgima , et mis siis toimub . et vähemalt teadlased ütlevad , et see on niisugune koht , kuhu see nagu , kust võib tulla väga suur tagasilöök , kui see kasutusele võetakse , et ei peagi olema mingid sellised ekstra niisugused teooriad , et neid mürgitatakse või mida iganes , aga see on lihtsalt niisugune oht , et kui see vaktsiin võetakse kasutusele põllumajandusloomadel , et seda peab jälgima , mis siis saab . ja tüüpiline jutt , mis poliitikutel on , et seda teemat me ei käsitle , et see on ebapopulaarne . et noh , näiteks ongi see noh , WCH Estonia siis võitlus Covidi vastu või noh , mida iganes , mis nii-öelda , mis on
globalistliku agenda vastu, siis kohe nimetatakse seda, et see on ebapopulaarne. Siis tekibki kohe küsimus, oota, kelle jaoks see nagu ebapopulaarne siis on, on ju? Sest tegelikult inimesi huvitab väga tõde, aga millegi pärast ei lubata inimestel tõde nii-öelda leida. Kusjuures ühe Riigikogu liikme käest ma küsisin ka ühes meie saates, et miks WHO leppe teemal ei toimu mingit diskussiooni ja info levitamist inimestele, et riigikogulastel on palju lihtsam infot levitada, kas või seal sõna võtudes Riigikogus. Ja vastuseks tuli, et see, et nii palju teemast on käsil ja et see ei ole nagu nii oluline. No, et justkui nagu rahval puuduks huvi selle vastu, et tegeletakse sellega, mis siis on nagu rohkem päevakajaline. Aga lõpptulemus on see, et kui see WHO lepe peaks jõustuma sellisel kujul, nagu need tegelased seal soovivad, siis kõik muu kaotab ju tähtsuse. Et siis nagu muudel teemadel otsustage, kuidas tahate, kui see lepe läbi läheb, kõik muu, mis te muidu mõtlete, on väga oluline ja sellest olulisem, läheb nii kuni potist alla. Sest see võtab lihtsalt kõik riigid üle. Ja Pille? Ja, et tegelikult kui nüüd need lepingud vastu võetakse, eks ju, ja eriti see pandeemia leping, ütleme, et tervise eeskirjad on palju laiemad, eks ju, see hõlmab ka ühe tervise, ingliskeeles one health, aga pandeemia leping, kui nad lõpuks selle pandeemia lepingu valmis saavad, siis pandeemia leping on tegelikult pandeemia suur tööstuse leping üle maailma. Et nad teevad seda nii kavalalt, et loomulikult need suurkorporatsioonid loovad siis oma nii-öelda tööstuse. Ja siis nad lasevad, nad panevad seda võimalikult palju mingisugused tööstused erinevatesse riikidesse, ja siis nad lasevad kohalikel võtmeinimestel sinna investeerida. Mis sealt siis nüüd vastu tuleb? See tuleb see, et need kohalikud võtmetegelased, kes saavad nendesse sellesse tööstusesse investeerida, need on huvitatud ju kasumist. Need on huvitatud kasumist, eks ju? Kui see on näiteks vaktsiinitööstus ja sa sinna investeerid, millest sa oled huvitatud? Sa oled huvitatud, et võimalikult palju vaktsiine müüakse. Täpselt nii, nagu praegult juhtus Inglismaal Rishi Sunakiga. Sellepärast, et tema oli investeerinud Modernasse ja nüüd hiljem, kui tuhanded inimesed Inglismaal surid, said vaktsiini vigastusi, Rishi Sunak tuleb külma näoga, ütleb, ei, vaktsiinid on ohutud ja ta on riigi pea ja mitte midagi rohkem ei juhtu. Ühesõnaga, riigid võetakse üle selle nii-öelda pandeemia tööstusega, kes ise sinna otseselt ei investeeri, siis mingi huvi ja kasu on siis nendel, kes üldse me riiki juhtida saavad. Sellepärast iga matsi enam nii-öelda riigi tüüri juurde peale seda ei lasta. Lastaks ainult need, kes teenivad seda, neid suuri korporatsioone. See on praegult juba läbi nähtav. Siin ei ole vaja enam mingisugust, noh, midagi fantaseerida, vaid see on juba ennast ära tõendanud. On ju? Ja kõik, kes nagu mingisuguseid vigu on teinud, need ei julge enam tunnistada, et nad on vigu teinud, hoiavad suu kinni ja siis nii-öelda need vaktsiini surujad elavad rõõmsalt edasi. Ja nad on väga suured rahad endale tasku pannud ja nendega nüüd siis käib tegelikult edaspidine riikide valitsuste paika panemine. Jah, see on äri eesmärgil kogu see leping nii-öelda koostatud, see on selge ja kontrolli eesmärgil, et see on see, millest me kontrolli peame aru saama. Ja nii kaua, kui me sellest aru ei saa, nii kaua me võime sinisilmselt uskuda, et jah, et see on kõikide hüvanguks ja mis iganes, aga noh, juristid on selle ära tõestunud, et see on tegelikult täpselt vastupidi, täpselt nagu Pille ütles. Üks on ärilisel eesmärgil ja teine on kontrolli eesmärgil ja need on omavahel seotud ja need täiendavad üksteist. Nii et noh, siin ei olegi väga palju rohkemat rääkida, et kui see jõuaks nagu meie otsustajateni,
ja nad teavad, millega nad riskivad ja noh, nad peavad teadma, millega nad riskivad ja nad peavad ka selle eest vastutuse võtma siis tegelikult, kui nad sellise lepingu vastu võtavad ja selle alla kirjutavad. Aga noh, meie riigis vastutuse võtmisega seda on näha ju tegelikult, et ega ükskõik, mida siin kokku keeratakse, ega mitte keegi ei vastuta mitte millegi eest. Nii et noh, see annab jõudu juurde neile ja julgust juurde sellise asjaga tegeleda, et ükskõik, mis me teeme, me oleme puutumatud ja meid see ei puuduta nii-öelda. Aga noh, see ei saa lõpuni kesta niimoodi, sest noh, kuskil tuleb piir ette. Mingit pidi peab see asi nagu ikkagi mõistlikuks tagasi minema ja noh, kaua see rahvas ikkagi nagu nii-öelda vait on, et eks näeme. No kõik sellised asjad on ikkagi pöördunud ja see tsüklid, sellised tsüklid ei ole ikkagi üle 5 aasta tavaliselt suutnud kesta. Aga praegu on jah selline olukord, nagu Ville väga tabavalt ütles, et rahvas on võetud, mitte rahvas, on ametnikud on võetud pantvangi teatud mõttes, et nad on seotud ära nende eelnevate mahinatsioonidega ja eks nad siis proovivad nagu, noh, nad on manipuleeritavad tänu sellele, et nad kardavad vastutus, aga siin võikski ikkagi mõelda lihtsalt rohkem nagu selle peale, et okei, et te olete ametnikud, aga teil on sugulased, teil on lapsed, teil on lapselapsed, et millest siis nemad süüdi on, et võib-olla oleks siis mõttekas ühiskonnas teha ikkagi mingi suuke restart ja öelda, et jah, et ma tegin vigu ja pöörame selle asja niimoodi normaalseks tagasi, et meie lapsed ei peaks kannatama nii-öelda edasi seda jama. Ma arvan ise isiklikult seda, et miks niisugune võitlus käib ametnike poolt, kes seda koronaterrorismi ka ellu viisid, nad kardavad tagantjärgi saada karistatud. Nad kardavad, ma arvan, et seal, kui tulebki välja, et need vaktsiinid tapavad inimesi ja nad on ju tegelikult massi surmasi põhjustanud. Et mis siis neist nagu nii-öelda saab, neil on trellid ju. Maailmas päris palju korraldatakse ja sellega tegeletakse, nii et eks siis vaatame, kuna aeg siin meil kätte jõuab, nii et ma ei oska midagi muud öelda. No hiljuti oli see ju tehti, ju Euroopa Terviseamet oli see, kes AstraZeneca osas võttis otsuse vastu, et ega siin teistel vaktsiinidel midagi ilusamat ees ei ole ja see läheb lumepallina. Et ilmselt ongi siin niimoodi, et mida kiiremini ametnikud ütlevad ka, et me tegime vead, seda kergemini nad pääsevad, et no nii on lihtsalt, et me peame olema kannatlikud selles mõttes. Et aga ametnikele küll jah, sihuke palve, et hakake palun oma inimeste eest hoolt, mitte väliskorporatsioonide eest. Ja nagu me näeme, me ei saa usaldada ei Ameerika ravimiametit ega ka Euroopa ravimiametit. Ja see on kõige suurem õppetund tegelikult meie inimestele sest, ja meie ravimiametile, sest nemad on kogu aeg öelnud, oh, Euroopa ravimiamet kiitis heaks ja me ju nägime seda mustrit tegelikult. Nii kui oli FDA heaks kiitnud Ameerikas, siis nädala pärast kiideti heaks lihtsalt Euroopas. Et see oli kõik nagu selline tandem kõndimine. Ja siis tuli kohe meile, eks ju, automaatselt. Ja tegelikult oli see, et tegelikult Euroopa Ravimiamet ei võtnud ka vastutust selle eest, mida nad tegelikult heaks kiitsid. Et Euroopa Ravimiametist tulevad praegu, kuna me tegime nõude neile, siis tulevad praegu veel need raportid ja meilid, mille kohta tegelikult on tehtud ka juba üks uuring. Et see uuring on ka tegelikult mulle just saadeti paar päeva tagasi, et kõrgi need kõrvaltoimete ja kõige selle info kohta, kuidas selle ka, noh, nii-öelda vaktsiini tootmisega oli. Et see on täiesti, täiesti, noh, ma ei ole jõudnud seda läbi lugeda lihtsalt ajapuuduse tõttu, aga see uuring on täiesti olemas. Nii et noh, tegelikult, mis ma tahan öelda, et kõik need ametid, kes nagu mis iganes põhjusel nad seda praegu tegid ja see on tõenäoliselt globaalne kokkumäng, julge mina öelda siin, et siin ei ole midagi muud, siis tegelikult me ei saa usaldada neid ameteid. Ja see on see koht, et kui meil tuleb järgmine kord ja järgmine nii-öelda pandeemia, mis meil siis siin välja imetakse kuskil pastakast uuesti, sest loodusliku pandeemiat, kuna meil üldse viimati oli pole olnud viimase 100 aasta jooksul loodusliku pandeemiat, et kui seda oodatakse, et loodus tuleb ja teeb meile sellist trikki, et umbes tapab pool maailma elanikkonnast, siis me jäämegi ootama, ma arvan. Et kui see tuleb, siis see tuleb meelega ja seda tehakse meelega, eks ju. Ja kui sinna töötatakse välja, siis need ravimid täpselt selle suure Big Pharma poolt, mida Pille ütles, et ja seal on kõik need nii-öelda oma nii-öelda eesmärkide ja kokkulepetega inimesed, kes tahavad neid meile manustada. Et noh, me ei saa lihtsalt usaldada neid ja see on see koht, sest tegelikult Riigikogus küsiti ka seda väga selgelt, et mis nüüd saab, kui järgmine pandeemia tuleb, aga meie riigijuhid ei ole ka pimedad ja nad saavad aru, et tegelikult see on, kuidas öelda, see on lihtsalt mäng, mida meiega mängitakse.
ja et kuidas me saame reageerida , kui inimesed hakkavadki surema ja tegelikult tõesti võibki tulla selline pandeemia , kus , mis on palju-palju rängem , kui oli Covid , et noh , et ega nende nii-öelda pillikeeled ka ei anna ju selles mõttes nagu väga pikalt tõmmata , kui nad näevad , et me astume ikka globalistide tugevalt kannatajale , eks nad lasevad midagi hullemat sealt lahti . aga me peamegi sellega arvestama , et see on tegelikult väga ränk sõda , mis praegu toimub . ja mida me peame tegema , me peame ikkagi oma terve mõistusega aru saama , mida me saame kasutada , et kas leevendada või parandada situatsiooni nii-öelda vanematest ravimitest , vanematest ravimeetmetest ja mitte usaldama seda uut  sellepärast , et see uus kõik , mis meile 100 päevaga nii-öelda uute regulatsioonide järgi välja töötatakse , et see ei saa kindlasti olla meie hüvanguks . Selles ma olen täiesti veendunud täna nende andmete põhjal , mida me oleme siin analüüside põhjal näinud , mis on Covidiga toimunud . Sest uus Euroopa Liidu regulatsioon , uus raviametite regulatsioon ütleb , et 100 päevaga võidakse meile uued vaktsiinid ja uued ravimid nii-öelda turule tuua , mis on absoluutselt igasuguste ilma kliiniliste uuringuteta , ilma noh , ütleme , see 8 rotti või 8 hiirt , millega tehti need viimased Covidi vaktsiiniuuringud , et isegi neid enam ei ole . no mis iganes , et no vahet pole , mis seal on või ei ole , aga see ei ole normaalne ja see on tegelikult täiesti patoloogiline , kuhu surutakse nii-öelda inimest ja kuhu surutakse ravimtööstust ja kuhu selle massi , kuidas öelda , sellise , mina ütleks , et see on massipsühhoos uue pandeemia tekitamiseks on see , mis praegu toimub , sellepärast et meid ainult ähvardatakse haigus X ja haigus X , et see haigus X tuleb , keegi ei tea , millal ta tuleb , aga ta tuleb . et noh , mis jutt see on üldse , et tuleb mingi haigus X , milleks meil on sellist juttu vaja ajada , et juba see peaks panema enamuse inimeste häirekellade , kus see haigus X siis tuleb . et noh , seal on jah , et siin on nagu nii palju selliseid kohti , et kui inimene natukenegi mõtleks ja analüüsiks , ta saab aru , et see asi on nagu lihtsalt tekitatud  mingi eesmärgiga ja need lepingud juurde , et neid eesmärke täita . no väga hea oli ju tegelikult seesama see Jaapani ülikooli nende viroloogide ja immunoloogide uuring ju , et mis näitas ära , et nad võrdlesid ja kasutasid kõiki viiruse andmebaase , mis on viiruste kohta senini , ja tegid siis oma järelduse , et ligi 200 omikroni seda tüve oli mitte loodusliku tekkega siis ehk laborist tulnud välja . ja kus nad olid vist juba 2021. aastal ringluses , et see nagu tehti ka kindlaks , on ju , et noh , siin nende , kas nad on nimelt lastud välja või on nad pääsenud välja , kusjuures kui nad on pääsenud laborist välja , siis on see veel õudsem asi . et kui niivõrd palju tüvesid siit välja pääseb , on ju , et kui nad on lastud , on ju , siis see on lihtsalt pahatahtlik kuritegelik , on ju  aga neid uuringuid , noh , kui küsitakse seda , et mis on teaduslikud alused , siis lugege . Neid on nii palju , neid artikleid , lühikokkuvõtteid avatud , et ei pea süvenema , lugege neid lühikokkuvõtteid ja saate teada . kui meie , ma ütlen kiirelt ära , meie teadlastel on võimalik selle leppe alusel hakata ju kaasosalisteks selles kuriteos , sest palutakse välja anda neid uusi viiruseid siis , mis tuvastatakse ja mida kangem , seda parem , sellest hakkab raha saama . et see on ka üks nagu nii absurdne minu jaoks , et kui tuvastate mingi ohtliku viiruse , siis see tuleks WHO-le üle anda , nii kuritegelikule organisatsioonile anda mingi patogeen üle , millega on võimalik siis uut bioloogilist relva toota ja sellest sulle makstakse teadlasena . noh , see on ikka väga päris õudne , mis toimub , et neil endal vist ja kusjuures , kas ei olnud niimoodi , et Bill Gates , mitte Bill Gates , vaid see Fauci rahastas seda koroonaviiruse uuringut enne , kui see pandeemia välja tuli . ta rahastas seda uuringut , et seda arendada siis veel kangemaks . Kui eesmärk oleks olnud inimeste elusid päästa , siis oleks uuritud ka hiljem liigsurmasid , aga me oleme näinud , kuivõrd vähestes riikides üldse on see küsimus toodud valitsejate ette või riigikogu parlamenti . näiteks Andrew Bridgen , meie enda külaline , eks ju , siin , püüdis seda aasta aega võtta parlamenti seda küsimust , et arutada , kust on järsku meil liigsurmad , mis ei ole põhjustatud nõndanimetatud pandeemiast , eks ju . tohutud liigsurmad ja vaadake nüüd seda parlamenti , see oli ju täitsa tühi , palju seal oli ,
10 kuni 20 inimest , keda üldse huvitas , et nii palju inimesi oli riigis surnud . palju meie riigis on seda käsitletud , et ka meil on olnud vähemalt 2 aastat liigsurmasid . kõigil on suu kinni . liiga kuumast suvest , liiga külmast talvest , vaadake , mis nad pakuvad meil . see on ajuvaba . on ju ? Ja siis nad räägivad , et meil on vaja inimesi vaktsineerida , et elusid päästa . no kuulge , kui elusid oleks olnud vaja päästa , siis me peaksime seda tagantjärgi hindama . miks on meil liigsurma ? keegi ei ole sellest huvitatud , WHO ei ole sellest huvitatud . mitte keegi ei ole sellest huvitatud , aga nad tulevad meid süstima . mitte ainult süstima , vaid ikkagi väga suur probleem on see , et meid tehakse siin ID nii-öelda järelevalve alla ja meil ei olegi enam nagu võimalust , vaba võimalust liikuda tulevikus on ju . noh , sinna see vaktsineerimine ja kogu see tervise asi on ju üks väike osa tegelikult sellest süsteemist , mis rakendub . et tegelikult on see süsteem ikkagi palju-palju suurem ja probleem palju sügavam , et kaobki ära  põhimõtteliselt kaob ära niisugune vähemgi privaatsus . et ega seda absoluutselt kõik . jah . kuidas ? aga siis sealt see rakendatakse kõikide nurkade alt ja seda põhimõtteliselt läbi teatud mehhanismide , siis oled üldse võimeline võib-olla midagi tegema , nagu Reggie Littlejohn ka meile rääkis . et nagu tema seda süsteemi näeb ja on uurinud , et tegelikult on see , et ka isegi arvuti ostmiseks , telefoni ostmiseks , toidupoes käimisest rääkimata , eks ju . et põhimõtteliselt kõik elementaarsed asjad , mida üks inimene vajaks teha , et sul läheb telefon katki , siis sa tahaks uut telefoni osta ja kui sul krediidisüsteem või see skoor ette ei näe seal ja sa ei ole nagu nii-öelda rohelises tulbas , siis sa tegelikult oma uut telefoni ei saa  või mis iganes asja , et noh , rääkimata reisimisest , eks ju , et selles mõttes ja noh , kui me nagu täna teame ja mida me juba tegelikult 2021 aasta juulikuus teadsime , enne kui see massvaktsineerimine hakkas , et see mRNA vaktsiin ei hoia ära viiruse ülekannet inimeste vahel . ja kui selle alusel tehti meile selline düstoopiline noh , see pass , eks ju , vaktsipass , et noh , ja seda rakendatakse ikka ja jälle uuesti täpselt sama meetodiga , täpselt samas usus , täpselt samadel noh , nii-öelda tingimustel või mustritel , et noh , siis tekib küsimus , et kuidas need inimesed nagu mõtlevad ja kuidas nad saavad öelda , et see on inimkonna hüvanguks , et me nagu teeme teile süsteemi , mis teid siis nagu hoiab või teid nagu kaitseb . et kus see loogika siin läheb , et ma ei tea , minu aju ei võta seda ammu enam kinni , sest noh , seda ei ole nagu võimalik aru saada . ja me teame , et Euroopa Liit on alus ja meie inimesed on panustanud sinna sellesse vaktsiinipassi tegemisse ja tõesti see vaktsiinipass on ainult üks mutrike kogu selles suures digisüsteemis , selles digipanganduses ja põhimõtteliselt inimvabaduses . nii et see on nagu ettekääne , et see tervis kui selline on nagu see , millega siis nagu inimestele nagu seda müüa või peale suruda , sest noh , muidu inimesed tõenäoliselt ei teeks , et see peab olema mingi asi , millega inimesi panna seda tegema . ja nüüd ja on valitud tervis ja kliima , eks ju , et noh , kui sa liiga palju CO2 toodad , siis unusta ära , et sa , ma ei tea , mis iganes sa saad poodi või mis iganes , ma ei tea , vahet polegi . aga noh , lihtsalt see muster kui selline , et noh , me peaks läbi nägema neid mustreid . One Health , nüüd on toodud selline termin , eks ole , välja , mis siis sisuliselt võrdsustab ära inimesed , loomad ja kõik teised asjad enne sinna One Healthi alla lähevad ka igasugu looduskatastroofid , kliima teema on ju täpselt , vot see ongi see hea näide , et täpselt seesama organisatsioon ja rahastamise alused on täpselt samad nendel , kes seda kliima asja levitavad . nüüd kui nüüd rääkida inimestega , siis seda kliima asja ei usu enam mitte keegi . et sellest saadakse aru , et see on suur äri on ju , et aga noh , ma arvan , et varsti on ikkagi aru saada ka see , jõuab inimestele , et needsamad inimesed teevad meile seda WHO süsteemi , määrivad pähe ja siin ei ole mingit utoopiat enam vaja või mõelda või spekuleerida . ja samad asjad juba kehtivad . kui te võtate näiteks Hiina , seal teatud linnad , siis seal ongi niimoodi , et inimene kõnnib tänaval ja kui selline mass , nagu seal linnades on , suudetakse tehnika poolt ära identifitseerida täpselt , on ju , siis noh , sa saate aru , milline tehnoloogia arendus on juba tehtud selle digijälgimissüsteemi jaoks ja heaks , on ju , mis meid jälgima hakkab .
kui seda tehnoloogiat rakendada meie hüvanguks ja selliste heade helgete inimeste poolt, siis oleks ülitore, kui saaks tuvastada tänava peal kõike, noh, kõiki inimesi, kes siis seal midagi kurja teevad, aga tänasel päeval kurjad need ei ollu, kui sa oled pätjaga muidu süsteemil alluv, siis ma arvan, et siin vahele ei võeta, siin tänases Eestis juba tehakse neid erisusi, et kui sa oled teatud erakonda kuulud või teatud perekonda kuulud, siis sa võid teha, mida tahad, videoga imekombel kaavad ja nii edasi. Ja mis puudutab neid liigsuremusi, siis tegelikult ei maksa üldse alahinnata mõju, mis on nendel vaktsiinidel sündivusele, sest see ogavalk, ta läheb ka reproduktiivsüsteemi ju häirima, et kui palju on neid raseduste katkemisi. Ja et see, need numbrid teevad ka müstilisi rekordeid ja sellest väga suurelt ei räägita, sest see on ka päris hirmutav, sest nii paljud naised on ju ennast ära lasknud vaktsineerida. Oma tutvusringkonnas on neid, kes on, ongi probleemiga silmitsi, et ei rasestu. Muidu viljakas eas mõlemad vanemad ja lihtsalt ei rasestu. Ja noh, ükski arst ei ütle sulle, et ilmselt on asi selles. Ja sa pead lihtsalt ise hakkama seda tehtud heastama, mis ei ole üldse väga lihtne ülesanne, et pigem jätta need katsetusfaasis ained endasse manustamata, kui et pärast siis seista silmitsi kõige sellega. Ja see oli ka üks põhjuseid, miks mina hästi tugevalt, kui alguses ütlesin välja sõnumi, mille tegelik sisu oli see, et inimesed ärge ei tehke neid süste, kui ma ütlesin, et ma vaktsineerituid ei teeninda, minu soov ei olnud kedagi diskrimineerida, et selle hetkel oli nii tugev surve, et see on õige, see on vajalik, ilma ei saa ja kui mina ütlen, et ma süstituid ei teeninda, siis kust tuleb see loogika, et inimene on valmis kogu teenistusest loobuma, sest kõik ju süstivad, ilma pole võimalik elada. Aga noh, ma tunnen, et sellel mingi mõju ikkagi oli, et panen inimesi mõtlema, et äkki ikkagi on mingi alternatiiv. Ja mul oma ümber, enda ümber on ka inimesi, keda ma lihtsalt veensin ootama. Et okei, sa tahad teha, ära veel tee, oota, oota, oota. Noh, ja siis tuli see sõda peale ja siis COVID läks peitu. Noh, et siuke väike näide. Jah, ma arvan, et kui me kõik tagasi nüüd hakkame mõtlema, nagu see, kuidas öelda, see reality check tuleb, mis tegelikult toimunud on, siis tegelikult paljud inimesed saavad aru, et see õudus ja mis toimus, et noh, see ongi üks absurdne õudus oli see tegelikult. Ja noh, tegelikult kokkuvõtvalt öelda, et kas me tahame seda uut kordust veel karmimas kastmes, siis see on see, et jah, kirjutame alla WHO-le, eks ju. Sest noh, me teame, et siin on neid regulatsioonisüsteeme veel palju, et seal on Euroopa Liidus sarnased regulatsioonid tegelikult, et ega me ei pääse nendest nii või teisiti. Aga küsimus on see, et kui me üldse endale ei teadvusta, siis ühel hommikul märkame üles ja meid tabada väga-väga negatiivne ja halb üllatus. Et mina arvan, et need, kes on vähemalt teadlikult selleks valmis, et nende šokk on oluliselt väiksem ja vaimne tervis püsib kauem parem kui need, kes üldse ei tea ja seda ignoreerivad. Sest ega iga negatiivne šokk jätab inimesele ikkagi väga, kuidas öelda, tugev välja. Ja noh, et ega ma rohkem ei oskagi siin midagi öelda, nii et elu näitab ja ma arvan, et meil saavad olema väga karmid aastad ees selles mõttes, et ikkagi kui palju neid aastaid saab olema, aga kindlasti on see, et isegi kui nüüd on need riike praeguse seisuga 15, mida meie teame rohkem, me ei tea, sest ega see info ka niimoodi ei liigu, et mis riigid on otsustanud ja kuidas, noh, see käib ikkagi valitsustes, eks ju. Et kui nüüd tuleb ikkagi see kriitiline mass kokku ja kuidas see hääletus täpselt toimub, seda, noh, hetkel mina ei oska küll välja öelda. Aga kui nüüd peaks olema piisavalt riike, kes sellest keelduvad, et noh, ma arvan, et ega seal hakatakse rakendama ka ikkagi väga jõuliselt meetodeid need riikide vastu. Ja me peame ka selleks valmis olema. Ja ma saan ka aru, miks meie valitsejad ei taha seda, kuidas öelda, mõlemas mõttes negatiivselt otsusta seda diskussiooni, sest tegelikult nad ei tea, mis meid siis ees ootaks. Et me oleme nii väike riik, et meid on väga lihtne sanktsioneerida, hävitada, mida iganes meiega teha. Et noh, selles mõttes, et me olemegi nagu nii-öelda suure tõllu jala all ja ongi kogu lugu. Et ega, noh, ma arvan, et meil saab väga raske ajad olema. Et selles mõttes tasub ikkagi vaim tugevaks teha ja vaim valmis panna. Ükskõik, kumb versioon tuleb. Noh, ja mida meie teha saame, meie saame lihtsalt proovida nii palju kui vähegi võimalik nende maailma tiipspetsialistide arvamust teieni tuua siis ja tegelikult on meil väga palju inimesi. Huvitav on nüüd, et meie jaoks on need suured numbrid on ja lähi või viimastel päevadel on omajagu inimesi küsinud, et kuidas me saame seda teie organisatsioonis, no millega me aidata. Aga noh,
me tunneme suurt puudust ikkagi jah , igasugu kaasalööjatest , kaasa arvatud , kes kodulehte oskab teha ja nii edasi , et tulge ja aktiivselt osalema meile organisatsiooni ja loomulikult on ka see rahaline panus on ikkagi väga teretulnud , sellepärast et meie ei ole mitte kusagilt rahastatud organisatsioon , vaid töötamegi vabatahtlikkuse alusel ja sellised inimeste siia toomised , nende poliitikutega kokkuviimine , nende lepingute tegemised on ju , kõik see on vabatahtlikkuse alusel . ja me oleme ise selle sisuliselt kõik siis koos teie toetajatega nii-öelda kinni maksnud ja igal juhul suur tänu kõigile , kes meid toetanud on siiani . Kuhu saavad toetajad teile toetust siis saata rahalisel kujul? meil on wchestonia.ee koduleht ja seal on olemas kontonumber. Nii et kes on huvitatud, siis sealt selle leiab ja meie oleme kindlasti väga tänulikud, sest nagu ma ütlesingi, et meie 6. mai üritus on veel miinuses ja meil järjest tuleb siin tegevusi peale, kuhu me peame rahaliselt välja maksma, sest ilma rahata meile keegi väljaspoolt midagi ei tee. Kahjuks või nii see elu on paraku. Ja nagu Kaido ütles ja, et ega meil mingit konstantset ega välisrahastust ei ole, nii et me oleme praegu lihtsalt kustutanud tulekahjusi oma võimalustega ja selle rahvalt ka suuremas osas tagasi saanud, mis on väga positiivne, et me väga tõesti täname inimesi, kes on seda toetust meile andnud ja tänu teile on saanud need asjad tegelikult teoks. Nii et jah. Jah, ja olemegi tegelikult saatega jõudnudki siiamaani, et meil aeg nii-öelda on otsakorral ja võtan saate siin siis kenasti kokku. Eestiees.com ootab sisuloojaid. kontakt@eestiees.com. MTÜ Konservatiivne Eesti ootab kõnesid toetustelefonile 9999 kõne hinnaks 10 € võitluseks e-valimiste vastu. Veebiraadio tegevus saab toetada rahalise panusega Konservatiivne Mõtiskleja OÜ kontole EE92770077100683565650 selgitusega annetus. Aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite! Järgmine kord taas teiega, siis juba uute teemadega. Saade kuulatav Kagu- ja Nõmme raadios ning YouTube'i kanalis Konservatiivne Mõtiskleja. Kindlasti külastage ka meie Patreoni fännilehte patreon.com/veebiraadio. Kõike head ja nägemist! Nägemist. Nägemist. Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestiest.com.